Añárar kessú kessú elakar mazé hodún manúic asé de, ar zone bárai loi zabe, bárai féla. Hotá hoité bára, ham goráite yó bára. Óilla manúic bóli hoilé, añí zodi toré ekkán zodi mesal hoi, ekkán kissár moto, zibá niki añára hoiya bonor baccá zibá hoi cíngo, ei cíngo, eddin cíngo loi eddin uggwá cíyal loi na bondú boinné. Bondú boinné cíyale hoódde, cíyalore hoódde baccáye, bonor baccáye, bondú, añáttun baáre zaiyéne ki goittó mone hoór, hána háito mone hoór, tui uggwá añálla kessú hána tuwa. Eén hoi. Eén hoór ar cíyale hoódde, keéne faiyum á, hoódde zai saá hána. Cíyal zai saite saite uggwá elakar mazé uggwá sóoror uggwá gadá asé, gadá. Duni sóolottu aró dhoóñr, gúrattu aró ekká cóñço mikká gadá asé. E gadá uggwá loi za hoiye, gadáre hoódde cíyale, añárar baccá sábe bóle, zibá niki añárar bonor baccá asé, bonor baccá bóle ar has nogoríbo, baccá has nogoríbo, ki di félaibo, ala íbar baccá has eri di félaibo, honó uggwá zanuar fane saiyé. Tóile añáre di feçáiye, ela báiggo zuror mazé tui foijjós diya, ai tui ai logai, bonor baccár daitto logai. Eén hoi. Eén hoó bade gadá zibá asé íbaye ek hotá buzíyene ela giyé. Zai bade, zatte niki giya loi layonoré hoódde, gadáre hoódde, tui ekká gorí no tiya, añí baccáre dhaki. Bútore zaiyéne ela baccáre hoódde, layonoré hoódde, ainní tuáñlla uggwá háidda nilla. Accá, thík asé, tóile tui tiya. Eén hoiyéne, layon no mumikká zaiyéne, játka marar mazé, zibá niki gadá asé, gadár han ekkán siri félaiye. Siri félaiye hoódde, ó mare, íbaye mari félaibo de, eén hoiyéne, dái dái zargói. Dái no zahóde zargói, ela giyaré hoódde, cíyaloré hoódde, ki tor giya dái giyói. Eén hoiyére ela cíyale fisé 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 duñri duñri giyé. Ó boóut dure zai zahóde lok faiyé, hoódde, tui ki dái ka aiyór? Hoódde, ki no, noká dái to, íba to añáre baccá ham dito sádde noó, íba to añáre mari félaito sádde. Hoódde noó, zená niki toré han siri félaiye mani, zená niki tor baccár matá mazé zená niki tas de, baccár matát, e tas enan dibollái, baccár tas enan dibollái, tor han siri félaiye de. Eén hoi. Eén hoó bade ela ki goijjé, ela abar loi giyé abar ai. Ehón abar loi zar. Abar loi zalla, loi zadde eçe abar ódode fúbu agor zagat loi giyé. Giya layon aiyé bade abar játka maijjé. Játka maijjé ar fisóttu les hári loi félaiye. Les siri giyé. Mane siri hái félaiye. Há, siri félaiye. Siri zata félaiye, ela giya goijjé, abar dar goi. Abar dar goi hoódde, giya layon hoódde abar dar goi tor giya. Ar ela abar zar, fisé fisé abar zar. Zai zai de abar dóijje. Dóri bade hoódde ki tui dái ka aiccós? Hoódde foilla añár han loi félaiye. Iya sadde añár lessan siri félaiye. Tóile hoódde, les ze hoódde to les siri félaiye de to kiyólla buli hoilé, baccár zená niki boiyóni siyar asé, siyar enanor mazé tottún uwoi boá foribó. Beggúne saibolla, manúic beggún loi mocuwara goríbolla. Tóile mocuwara goríbolla manúic beggún dóre giya zun asé, zanuar zun asé, óunore oral dibolla. Tottú boá foribó de tor les ekkán disturb goríbo buli, tor les siri félaiye de. Hoódde ói niki? Accá, ói tóile, ai tóile. Yar baade ar abar gurar. Abar gurar. Abar gurai no bade loi giyé. Loi zai bade ela baccáre hoódde, giya layonoré hoódde, ela tuñí zano, abar óile añí dóri aní no faijjum, tuñí goró. Eén hoiyéne ar ek játka mazé ki gorí félaiye, ek kuar mari félaiye. Gadáre. Gadáre zata mari félaiye, ela layone ela cíyaloré hoódde, loi za, ibá loi za, ibá loi za, ibáre zenan gorá foré nan gorí, añálla ibár mogos sín aníbi, ar ibár hoilla aníbi, ar kessú bála sai gusso aníbi añálla. Layone haré hoódde yá? Mane cíyaloré. Cíyaloré hoódde. Ela cíyal giyé. Cíyal zaiyéne cíyale yó mogos há. Mogos fosón goré cíyale. Ela zaiyéne baade ela za kessú gorá foré ta kessú gorí, baccálla hodin gusso, hoilla hodin gusso hodin loi giyé de somot baccáye tuáñr de ki no far, mogos no far. Mogos ze hoóde no far, ela baccáye hoódde, ki ibár mogos ó? Hoódde ibár mogos nái, ibáttu mogos nái. Kiyá uçá no há táito? Hoódde ibáttu mogos táito bóli, matát demak táito bóli, etobar tuñí mari félaito laiggé, ibá ebbaró no faito. Etolla ibáttu ki nái? Demak nái de, etolla, etolla aiccé de. Ela baccáye buzí faijjé. Hoódde ki nái ibáttun? Mane gadáttun ki nái? Mogos nái. Mogos nái, demak nái. Tar mane cíyale, cíyalor buddí dine cíyale moza hái félaiye. Giya, gadáye, giyaye, Zibá niki bonor bacá asé, lion zibá asé, ibá kintu cíyale eto dóronor buddí gorer de no buzér. Eto dóronor giya gorer. Eháyo añárar life or mazé goróiya bála goré, ar zone ar mikkáttun añárare gúrai didi, gúrai didi na añárar faida lodde, éilla añárar fúañti fúañijja asé, óittare añárar egena uggúa táittare, honó zone óile añár bái táittare, óile añár cóñço bái táittare, honó zone táittare. Yíayo sinta gorí de, nize zeéñtte niki fonná forir, éñtte añár báiyot diyene ki dito añáre, babaye tiañ dito. Tiañ dito de cómot mazé, boddaye añáre tiañ dito de, boddare diye dór 1000 tiañ. Kintu añáre dito de 200 tiañ. Babaye hoiyé de, ítare ki dis? Zone eddók eddók borak gorí gorí lois. Ela, íte ki goré? Mane, íte añáre eddókottú aró bicí íte loi félai, añáre 200 tiañ de. Tar mane, doiyaye di féla, mazé hare zibá niki transfer gorí diya asé, íte ki gorí féla? Becom gorí féla. Faibo de, becom gorí féla. Ehón ar cíyalor mesalot dila. Yíayo añárar life mazé nile hoto manúic faiban, zetará niki añárare goróiyaye gorór dhoilla, hoóiyaye hoór dhoilla, faida doiyaye der dhoilla, faida loiyaye lor dhoilla. Eilla hodún manúic asé. ဒီအကြောင်းအရာကို ကျွန်တော် ဘယ်သူကိုမှ ရည်ရွယ်ပြီး ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် ပုံပြင်လေးတစ်ပုဒ် ပြောပြတာပါ။ အားလုံးကျန်းမာပါစေ။ အစ္စလာမူအလိုင်ကွမ်။